Este youtuber japonés se convirtió en perro. Un youtuber japonés pagó $13,000 por un traje para lucir como un perro de la raza Border Collie. Y según él, cumplir su sueño de la infancia. Los videos sobre él disfrazado le han dado la vuelta al mundo por su similitud física y la forma en la que realiza acciones propias de los caninos. Sin embargo, las críticas en internet no se han hecho esperar y muchos lo tildan de loco. ¿Tú qué opinas sobre este hombre y su sueño de ser perro?